Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde MS Oli Hosen. Alhamdulillah, añí bála así, acá gorí onora bekkún bála asó bóli. Hás gorí yiántu 2-3 dinor bútore héndilla bicí zóror zoriya de ar boiyar zoriya manúic ókkol Bangladecór muhájer kemor mazé terfalor tole táke de héndilla manúic ókkol becá bicí duk fadde ennan zana giyé. Héçe bútore kessú kessú kemfor mazé tharal fóronor zoriya kessú manúic ókkol gáil óiye, ziín niki becoddok héndilla Kutufalang Camp 5 Block E1 or mazé gura gura fua duwá tharal fóronor zoriya héndilla tinnán góror mazé tharal foijjé de, héntu duwá gura fua becá bicí duk faiyé. Híinoré zeénne niki sorkari hospital asé, íinor mazé treatment gorér, héndilla gorí hás gorí zana giyé, ziín niki aijjó mora no za, duniyair mazé basi asé. Alhamdulillah, onora bekkúne ítaralla dua goríba. Yar bade Baluhali 1, Camp 9, zibáre niki Camp 9 buli hoó zana za, ar Block A2 hoó de zaga hénnar mazé héndilla sóuwa manúic, sóuwa manúic en hoilé tinnó beçiyain manúic ar tinnó gura fua, tinnán góror mazé tharal foijjé de, héçe bútore miyai juwai bekkúne duk faiyé hoiyóre yíano zana giyé, hás gorí bicí duk faiyé. Ítararé kemfor mazé treatment gorónor baade yó héndilla sódor hospital hoó de Cox's Bazar zennán niki asé sorkari hospital, héçe bútore ítararé treatment gorér hoó de ennan zana giyé. Ar hás gorí alhamdulillah ítarar honó dóronor moot no óiyo, ar moot óibar acá buli yó nai, yían hoiyóre zana giyé. Incállah, muúntu furafuri detail zani dóile onora zanaiyum. Yar bade Lambaicia mazé, Lambaicia Camp 2 mazé héndilla E2 mazé, E2 blockor mazé zennán mazé niki uggúa gas háñriyóre ekkán góror salor uore foriyóre górán furafuri báñgi giyói. Yar bade manúiccún alhamdulillah no more hoó de ennan furafuri detail sáte zana giyé. Acá gorí onora bekkúne ítaralla dua goríba, ar ítara zeén niki hefazotor sáte héndilla treatment ókkol loiyóre ítara bála táki fare. Yar bade Garam Cárir mazé ódode tharal fóronor zoriya uggúa goru mori giyói, yar bade duwá tinnó manúic ó mori giyói, en hoiyóre zana giyé. Hás gorí zaga honnán hénnan dóriyóre zani no fari, yíanolla onora zanai no fari. Incállah, muúntu honó video mazé onora fully full detail or sáte zanaiyum buli acá gorí. Yar bade aró kemfor mazé ziín niki zóror zoriya de ar boiyaror zoriya gór ókkol héndilla, zaga ókkol héndilla, road ókkol dhufi giyói, ar dhufonor zoriya gari gura ókkol soli no farer, ar kessú kessú maincé hána lona loiyóre duk far, ziín niki bizi furiyóre giyói de asé. Ar héndilla ítarar torfóttu enná request goijjé de, zeénne niki NGO ókkol asé, íinoré héndilla terfal dibálla, héndilla bac dibálla, héndilla góror zendilla niki muúntun aró mozbutor sáte baniyóre ítara táki faribó de, ennánoré acá goríyoré ítara request goijjé, onora zeddúr faro héddúr NGO ókkol añáráre modot gorí buli hoiyóre hoiyé. Yar bade zaiyóre héndilla Bangladecór kemor mazé zeénne niki ehón hálot soledde motafek zóror boiyaror zoriya bicí hálot betala mikká mazé soler, en hoiyóre kemottún hás gorí ennan zanaiyé. Acá gorí onora bekkúne kemor maincólla dua goríba buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ছাড়ি দেন, ছাড়ি দেন, এটা ছাড়ি দেন, এটা ছাড়ি দেন, এটা ছাড়ি দেন। এটা ছাড়ি দেন। যান, যান। ধরেন, ধরেন, এই আস্তে আস্তে একটু ধরেন, আস্তে আস্তে ধরেন। ধরেন, ধরেন। দাঁড়ান, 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 একটু, এই জায়গায় একটু ধরেন। আপনার ছেলে কোনটা? কোনটা আপনার ছেলে? এই।